Pittimit bek Buddho jati dayok dayikaunore mui ecche Abhayadana Forest Monastery-ttun bekkunore umum hojpana. Aro ekko very serious aro sippure pora story lonei loi ecchong. Ecche mui emon ekkan adamo hoda hobatte jem, je adamono nangan ole Sikurlui. Gelle barot mui je adame adame bere bere je mui je jaganit hiyong nei ba hiyong teleyo bhante soromon no tan sini sanye ei jaganit je mui Dhamma tour dong. Second round Dhamma tourot jokke jeyong Lai Autonomous District Council, LADC, Mizoramo sidu jeyonge Sikurlui nange ekkan adamot. Ei adamanot prai 70, 75 poribar Changma ar Tongtonge Buddhist amar than. Ei adamanot emon ekkan sippure pora obosta, tara manuj porong oyonde prai 35 bojor hoite 40 bojoro haja ecche oyegoi adaman sidu. Hintu hiyong no elo, sinit Tibire than, onyo onyo hai hure hugi adam age, ei babotte Mizo adam age, ei anye Christian probab bej sidu. Siyani hotte te poran bajebatte jokke tara se iyot bolon 30 bojor, 40 bojor oi jedon doi. Young generation jiun elak, 25 bojor, 30 bojor ei babotte gurogun bekkun Christian oyon doi ei babotte. Ei adamanot emon ekkan jinis jeyegoi, 50 hoite 60% Changma Tongtonge bhei bon amar guro je 25, 30 bojoro bidire igun ei iyegun, ei total population-or 50 to 60% manuj Christian dhormo church-ot jande sidu convert oyon doi di edokke. Haron hiyong no elo igune bejara jum guri guri han ei jinghaniyan iyeganot. Te jara jara buro buriun docche atte boronga elak, buro oleyo jara 50 bojor, 55 bojor ba 45 bojor eni elak. Sele sigun Buddhist, ui toledi tara posabagun nadinun sele bekkun Christian church-ot jan e babotte oi jeyon doi emon ekko somoyot. Seni otte otte Damdebo sidu sokkene dinot ekko bhante dedo. Sei bhantebo bera jeye seni otte otte uddoge sigon gurinei ekkan tara Buddho mondir banyon. Se Buddho mondiran banine mani jokke okto okto se dhoronor Buddho mondir banyon, Buddho pujot jan manuchun, buro burigun. Seni otte otte hoi ekko posaba, ui church-ot jande posabagun tara total population-or around 60% iye manuchun church-ot jadocchon de, haron 30, 35 bojoro sigun majority bej do toledi igun. Buddho mondir nei, hissu nei. Te munichchor do ajkal ekkan somaj je ei dhoronor gotte gotte church-ot jandoi, hissu guribar nei, dhormo do je bekkunottun ekkan lage, iyeni gotte gotte. Jogon sigon gurinei se Damdebo do ikko bhante thedo, se bhantebor uddoge iyeni gotte gotte sigon gurinei ekkan tara ghor so ba ei dhoronor iye gurinei sono sinir iyeni guri ekkan hiyong areyon. Buddho pujo don, okto okto Buddho photo hoi ekko thoyon doi. Hono somoy 2-3 bojoro pore iyeni guri bhante soromon degon, iyeni gotte gotte hoi ekko puo ejadochchon doi. Hintu jehetu siyonottun dhuri obbes oyon, tara posabagun nadinun, tarar mono duk je. Tara sele Buddhist, atte boronga sele Buddhist, bap maun 40, 50 bojocche, 55 bojocche bap maun sele Buddhist, posaba nadinun bekkun Christianot jandoi, Christian schoolot jan, ta sara robibar ole sara pore song church-ot jande. Hiyongan tuline tuli, siyon hiyongan tuli hoi ekko posaba do ecchon, maximum po ejo song gan gandoi, ei sei gorondoi, mane Christian church-ot jan. Te ekko technique hi use gocchon sidugo aro hudukko manye babi pariye manye, oh, Christian church-ot do sangadik guri guitar bajana, dul bajana, ei sei gorana, gan gana, iye gorana goi, iyanye goron tara. Ajkal do posabattun onek young generation-ottun seniyo mone hoi. Gan gana ekka ekko bile ekkore ado tali bajana, najana goi ei babotte gani. Te je sindi tendency tara indi bej tai Christian iye se church-o sindi. Jeredi buro buriune bappon de posabagunore hi guribong ami aro Buddho dhormot phire anibatte. 50 bojor, 55 bojor, 60 bojor, 70 bojor oye atte bu Buddho dhormo loi te. Gurogun hintu posaba nadin bekkun i. Ekdin se atte bu boronga o mori gele oi do dhormo hormo guri diye manujo no tebak. Posaba nadin do bekkun Christian. Ei sidiye manuchunor ekkan. Amar Changma Tongtonge jador je are are heje heje agottun dhorine je Buddho dhormo, iben je amar gedi gutti amar ekkan sompot, ei dhoronor ami siyeni iyot jormeye. Hintu posabagun bek Christian oi jeyon do enette mono duk puro guriyon. Te se hiyongan tulonar poreyo jokke hoi ekko guri ecchon doi, bagigun je bek bekkun no ejon, te hi gocchon iyun ek somoy Biju somoyot. O, Biju somoyot bile ami Buddho pujo diyo ekkan program guribong. Hi guribong? Dhormo gan baje dinedi najana, traditional gan, traditional puron gan baje dinedi naj gan sigena, git gana, gatha bhat madana, dhormo gan, Buddho dhormo gan baje dinedi naj, Buddho dhormo naj sigena, edokke program organize gocchonde. Jogon naj gan ei dhoronor guri pai, gan baje paron, ei dhoronor mane traditional aro mane Buddho dhormo gan gei gei gatha bhat purana enne gocchon doi, baddo jontro bajana ei sei. Ui je agedi je posabaun jidu Christianot jeinei je gan gedakkoi, ei sei gottakkoi, sidu do amot phutti bej onek somoyot. Sigun bekkun firi ecchon doi di posabaun. Ikkunu ei Sikurlui adamot Lai Autonomous District Council ei dayokkun olode sidu adamor manuj igun. Hiyongot ham goron sidu adamor manuj. Mo dagedi jigun jegor sigun. Sei Sikurlui adamot ikkunu agedi je 60% manuj ama Changma tungtunge jat, je Christian elak, bek bakko firi ecchonde bara hoyek family, pach sat family agonde, bagigun bekkun Buddhist ikkunu. Mane total population-or, Changma tungtunge population-or around 90 to 95% ekku aro Buddhist oyon didi edokke. Hintu bejara dagi tara gorib manuj, mone monji than, duk kam guri guri than, tara hiyongan ejo sigon age ei dhoronor. Senotte tara hiyongan tulibette jadon. Ejette ek di din poredi tara sidu hiyongot hamo garibak. Ei dukke manuchun bejara, tarar je tarar ekkan amar jador porichoy dibette, ami je Buddho jati, amar dhormoan lugi janar loge loge tara do more hoyonde, "Bhante, ei sigon ghor sogan, hiyong sogano jodi no tuli dong, sara majara edok bulon honatto lugi gelong undoi ami," more se hoda hoyonde. Mui dhormo tourot jeyong, mui tara sidu dhormo soba dongoi, tararo gom lakke, moro gom lakke. Ei sedokke sigon guri hiyongan tarar ejo song bocchono ei padaloi sileye, sondoi sileye sigon ekkan alok ghor gurinei age. Sei jaganot aro ekkan tara ekkan gachchoi dinedi anye gurinei guri ekka dangor gurinei bekkun adon para guri hiyong tulibar mone hoi. Amar sodhormo procharotte, Buddho dhormo sikke procharotte, iben tarar amar gedi itipurbe hoite pale ecche Buddho dhormoan aja guri thidebbor guri thebatte tarar aro se Buddho mondiran ekkan iye guri tulibar mone hoi. Senotte Kamalanagarot ba hi Mizoramot, ba hi Mizoramor bare Bharodot, Bharodor bara foreign-ot o hono ekko manuj Changma jat mo hodagan jibe bujer, Changma ok, Tongtongi ok, jador proti prem, dhormor proti, Buddho dhormor proti hojpeye, bhalobasa, ei dhoronor feeling bola manuj, se manuchchun hoide mui appeal gorongor. Ei je Sikurlui adamot tarar jatto je lugi jalloi de, prai bij lugette, dhormo tormo arene are, se manuchchun ikkunu je Buddho dhormot firi ecchon doi, se hiyong sogan bananar poredi posaba uno je jagat 60% already Christian oyon doi, sigun bekkun je firi ecchon doi. Ei sittur para huji obar jaga hi age? Ei sidu sodhormo rokkette, amar jat rokkette, amar tradition, amar dhormor, sodhormor proti hojpeye, ei dhoronor manuchchun je ecchon, Kamalanagarot ecchon, tara onek ghore ghore jara jara sinon, ei dhoronor tara donation-otte berebago. Senotte mor iguno idu fully support. Sroddhaban dayok dayika jara jara Kamalanagarot ade haje ejo, ei manuchchun honobar donation maga ele je jittur pare tarare tumi support goro. Tara hiyongan hono rokom guri ekka gachchoi ton dinedi. Onek manuj agon tara gari bari hinno, building tullo, jibonot ham guri arai, soy sompotti bora, ei dhoronor posaba, ei dhoronor sikkito pikkito oyon do. Se dhoronor manuchchoror ei tara hiyongan tulibette ek ban ton dan golle hi otte? Di ban ton dan golle hi otte? Tara hiyonganot je hiyongan banebak 10 ban ton lagette, 10 ban ton. Gecche gecche manye, ei dhoronor somriddhisali manye 10 ban ton dedeyo osubide nei. Onek manuj agon amar Kamalanagarot idu. Eje ejo je jedok pare ade hodale ami tamarare bol di. Muiyo jidukko pare ecche tenga donation dim tarare, sidu jeneyo hoi ecchongoi. Te aro mui Kamalanagarot, Mizoramot, Mizoramor bare hono ba foreignot ba ei dhoronor manujo thele tara ei sippure para story bokkari suno. Ei manuchchun prai billung billung oyonde, onyo dhormot jeinei je sara majara lugi berokto oyonde. Buro burigun 40 bojor, 45 bojoro ugure jigun sigun Buddhist, ba igun bek posaba lomboror, puo pudobo nadino lomboror bek Christian oi jeyondoi. Sigon guri ekkan hiyong banei ani je sigun tara bekkun phire ani pacchon aro. Aro tara jibonot Buddho dhormo loi bajinei, Buddho dhormo loi mori jebatte jibone morone, amar jat tigi thebatte, dej tigi thebatte, sodhormo tradition bekkani tigi thebatte, aro hiyongan je tarattun tuliber ikkunu chetona jage, hintu gorib na taratte. Senotte thik age, ai tui 50 put gado dam di no paror, ek bantono dam dibette nei, 1 put gajo dam de na tui. O, 100 tenga ole de na, ada put gaj pebo goi bile 150 tenga, 300 tenga ole de, ei dokke gurinei. Je jedok pare donation do, je jedok sroddha di pare. Haje no paile do haje nei. Ejo bekkune ejo ejo. Kamalanagaror especially manuchun. Ta sarayo Mizoramot je hono honat, ba India sidu je hono honat, bidesodo Changma ho Tongtongiyo je hono ekko Buddho jati. O Buddho dhormore aoj guriye, sroddha guriye, dayok dayikano dumo appeal gorong. Ei egun tara iyegun. Online-e transaction gurile goda tengaun ejon. Amare message do, jogajog goro, bank account ami tomare padibong, account detail. Tumi tenga pado. O ekko it hinibette ok, 1 put gaj hinibette ok, aro ekka bile pare te 2 put gaj hinibette tenga der, 5 put gaj hinibette tenga der, aro ekka bej parer ekkan tiles hinibette tenga der. Aro ekka bile bej parer, ek banton dile hi oye tarare, o hiyongan banodong na sot. Bhogoban Samma Sambuddho murtibo sidu boji thebo. Manuj jene je dhormo hoda sunibakkoi, ama jatto, ama dejchan, ama tradition, amar geti bongso rokke obak na sigun. Je manuchun majara lugong lugong oyonde, se munissorunor hi ekkan punyo phol jagi utte, sigun ekkan hiyong tuline tuli Buddho dhormot aro firi ecchon tara. Ejo igunore help gori. Tomare bekkunore mui ashirbad iye gorong, appeal gorong, hojoli gorong. Je jittur pare, 100 tenga par, 200 tenga par, 500 par, 1000 par, 5000 par, je jidukko pare, mone hole parile 10 banton dena. Somriddhisali manuj, tenga agonde manuj hodok jebo? 35,000 tenga jebo, tin dojong 30, 3500 tekke ton hinileyo 35,000 tenga jebo. Onek manuj agon, gari biri, ghor giritti, somriddhisali manuj. Jibonot onek kisu ham goccho tumi, posa baba alade, ghor giritti, hodo kisu salade. Ejo na sot dhormo rokkette bekkune uji eji. Ejo, muiyo jittur pare mui ecche tarare sahajjo gurim. Tomare appeal gorongor uje ebatte. Bekkunore patturu turu, bekkun gome thakko. Sot dhormoganor proti amar hojpana ejok. Amar jattor proti, amar dhormoganor proti, amar traditionor proti, amar je bobissodor posabanor proti ekkan sot bhabona amar jagok. Buddho, dhormo, songho olode amar jibonor are are heje heje ekkan jinghani. Ejo ibenore baji ragei. Bekkunor mongol ok, bekkunor kolyan ok, bek poran bola sugi odok.